1. Un paseo en barco por poco termina en tragedia. 2. Un terrorífico encuentro. 3. No me imagino lo que cazará este gatito cuando sea grande. 4. Esta cabra nació con una extraña condición. 5. Por fortuna, solo fue un pequeño empujoncito. 6. No sabía que los colibríes lo hacían en el aire. 7. Un claro ejemplo de verdaderos amigos.